Usah saking rajinnya manjak jam 8 udah datang Bapak Mandor Nasir. Tenung neng neng neng. Udahlah, diem. Gua mau ngenalin nama pantat gua gatel ya. Tadi jatuh di sawah, aduh. Aduh. Saya namanya Nenek Tompel, tukang urut. Udah 3 minggu nggak ada pasien, nggak ada. Makanya jangan mau tukang urut sein. Mendingan nggak mengutin begitu-begituan lu, tolol. Neng nong. Aduh. Manjak udah. Wardi mencet-mencet kekokan luar nggak ada. Nenek Tompel jadi tukang urut. Aduh, mana Bapak Mandor Nasir, Ibu Mandor. Samin, gue mau ngehibur dulu nih ah. Di sini di Wah, Sedugul. Bukan bawa kangkung. Ini kangkung mata lu, kangkung. Mau ngerokok nggak? Hah? Ngerokok kagak? Mau. No, yang depan ngegroin, lu ngegroin. Mau, bawa kemari. Bapak Mandor Nasir no, buya. Ntar gak lagi datang. Mau, waduh begitu jadi CS mah. Oh, iya. Waduh, dari sore gua pengen ngerokok. Sial. Sial. Wah, ditarik pisau, sial. Ada, dia turun. Beneran. Aduh. Jadi pajak ngopi apa segala. Ya, sial. Nah, baru begitu. Iya, ayo. Woi, tarik capek, sial. Woi, beri mata gua. Makanya jangan mau jadi panjak, sial. Jadi panjak matinya direbus tuh. Ada. Woi, mata gua pedes beneran. Sial. Kasmin, gua minta lagu, Min. Nah, ntar lagi datang Bapak Mandor Nasir, Bapak Pijai, no, tukang ikan CS kita. Bapak Asmun, no, dia no, Bapak Asmun, no. Ayo. Apa, Pak? Ah. Apa? Jali-jali kali jodoh. Bagaimana? Ya, ya. Pak. Oh, hello. Wah. Wah, Jali-jali kali jodoh dulu gua kagak. Coba Ande gimana? Ngomongin duit dulu. Kalau lagu bagaimana lagunya? Coba Ande dulu lagunya Dong bagaimana? ding dong ding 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 ding. Ngomongnya bagaimana? Ah. Nang neng nong neng nang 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 nong. Wah, Ah, kalau nyanyi saya pukulin dah ya. Iya. Iya dah, ayo. Asal nenek-nenek nyanyi pukul. Ya dah, nyanyi dah. Pukul awas lo. Jadi, ya jadi. Dah nyanyi. Ai warung bingung gedong sawangan. Woi, kukunya tajam ya. Woi, dia kata gua maling telur kali makan. Ah. Aku diambil-ambilin. Woi, kukunya tajam si kanan, kanan. Sial, woi kukunya tajam ya si kanan, kanan. Iya. Iya, Samin. Bukannya dipukulin, bokong gua tinggal ada. Wah, jadi kagak lagu. Ya, mata lu lah. Woi, kukunya tajam lagi itu dangkalan itu. Wah, Ah, ini kangkung nggak jadi cerita ini kangkung. Batal. Gosokin ya. Ayo, Gosokin ya. Gosokin lu, Nanang. Ya digosokin dah. Nggak digosok, awas. Gosokin dulu, dulu, dulu. Ayo dah, ayo. Ai, warung bingung gedong sawangan. Makanya jangan mau jadi panjang. Hatinya dibakar, digoreng, direbus, kangkengan direbus. Itu mati melulu lagi dangkalan. Aduh. Wih, pada rengkot gua ada 3 panggung gak gua. Ayo, ayo. Wih. Ya, mana kukunya tajam-tajam banyak. Ada. Wah, gua main kremes. Ayo, Sain. Oh, begitu baru gua alam. Ai. Bayam-bayam mata lu, bayam. Ai, warung bingung gedong sawangan. Ayam, ayam, banyak kali. Oh, begitu baru gua ayam. Ai, warung bingung gedong sawangan. Bapak Mandor Nasir. Ibu Mandor. Sedih menangis setiap hari. Udahlah, gua beneran ini sial, udah. Banyak kukunya kayak tajam-tajam, ada. Gua dikeruak, leher gua dikeruak, sial. Anak lagi nggak ada yang becus, anak kita satu-satunya. Mana dia? Wih, geli. Rokok melulu, rokok lagi. Pahit. Nggak doyan ngerokok. Pahit, pahit, tinggal. Nggak bisa ngerokok, nggak doyan ngerokok, iya. Enggak sama itu dah, sama bocah kita. Ya nih, mari Neng. Ya, kenapa sih, Mak? Berisik aja. Pedes kenapa? Air dicabain mata gua pedes bener. Lagian nyanyinya begitu terus. Aing di mana kulon di mana wetan. Ini. Bang dong. Begitu mulu nyanyi. Orang mah nyanyi juragan empang ke, Bang. Ih, bagel. Punya emak jadi tukang urut gak ada yang mau manggil-manggil. Makanya kita yang jadi tukang urut no, bilangin. Mau gak diurut sama kita? Atau mau aja diurut sama lu mah. Jadi tukang urut, udah gak laku. Mana pegel di rumah, beras nggak punya, mau masak juga. Kerja, yang pergi maghrib pulang belum subuh, tolol. Kerja apa? Atau tahu. Atau itu emang kerja ngedongdot. Emang mau punya anak ngedongdot? Najis. Kalau ngajarin sembarangan jasa. Kalau begitu mah ngomong jauh-jauhin. orang mana emak jadi tukang becak kayak apa? Ya, buset. Udah nggak ada becak, udah nggak ada becak. Nggak ada becak, nggak ada becak. Pegel. Punya emak begitu. Tuh mah disawer tuh mak. Tuh. Ketawa. Kenapa emang mak ketawa? Kenapa? Wah, dia kata bakal beli beko kali. Ini. Emang mak dikasihnya apa? Ayo terusin, Samin. Kulon. Aing, nyaut aing di mana kulon di mana wetan. Lagi sok jas. Didi itu bacot panjang. Bangsa si sial. Mak kita begini lupa mama apa ya? Eh, mata gua pribadi beneran gak ada. Tuh. Ah. Ya. Iya. Buat besok emak setor yayasan ya, Maya. Ini bu. Habis jangan suka ngomong embung, Mak. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat dong, Mak udah nggak ada. Gua mah yang ini ya, yang minjemnya yang tiap hari dipinta. Minjem tiap hari dipinta. Iya. Arya, oh Bang Arya. Itu lebih pusing, Mak. Setiap hari ditaginya. Tuh jatuh gopen. Gopennya nyeplos ya. Ya. Sebodoh amat, biarin biar ditemuin sama si Amit. Ya. Gopen mana Nah, nyeplos. lu aja nanya. Lagu seru. Lagu apa? Terserah lu. Siapa? Lu. Siapa yang minta lagu? Lu. Lu. Siapa ya namanya? Cih, punya emak jelek jasa mit amit. Ih, mana tombel segede gaban. Alah, kalau nggak ada gua mah lu nggak jadi orang lu. Ya emang kita beranaknya diapain? Kita mau beranaknya dilepein. Ye. Belek bobokong gua sini. Bubuk sendal bolong kali. Siapa? Baju rorek. Jangan nono doang, siapa? Ya, no, masih Samin no. Samin mana yang namanya Bang Samin? Oh, Ada. lo nyalain ngomong Samin. Nggak ngerukun. Pak. Pak. Kita ke kebun mah yuk. Kita ke hutan, nyari kayu bakar, nyari ramu-ramuan. Kali. Pen mah tukang urut, takutnya mah ada yang ngurut minta dijampein sama bibir mah yang tablak. Mak begitu lu mah nyolong corong. Ya. Iya, maaf mak. Namanya anak zaman now sekarang mah. Iya. Yuk, Ayo, kita ke kebun, kita nyari kayu bakar, nyari ramu-ramuan. Ntar kalau ada yang kakinya minta dibenerin, Kalau iya lupa Iya. gua. Yuk. Ya, ayo. Jangan di kuluan di mana wetan lu kalau nyanyi. Apa? Bang Barong. Kenapa kah, Lok? Kita mengingat punya bekas pimpinan. Iya. Terus? Yang bernama Bang Toha. Terus? Ini ada surat disuruh anterin ke Bang Toha. Oh, ke rumah Bang Dari Bang Bongkar. Bang Bongkar, surat. Kita diperintahkan ke Iya. rumah Bang Toha. Terus? Pokoknya harus kasih dia. Ayo, gue ikutin coba. Ayo. Ayo. Boneka peot. Ada. Joget terburu-buru celana anjing nyampe robek. Boneka santet. Coba itu. Bang Sain ketipu, kata dia mah yang keluar boneka India, Pak. Ternyata boneka santet ya. Kenapa? Melihat gue serem amat, Bang. Jangankan lu melihat gue serem, Bang. Anak gue di rumah gue gendong sumeng. Gue bawa ke orang pinter. Emang dukunnya perempuan sih. Kata saya, Popo, anak saya minggu-minggu ini sumeng, panas mulu badannya, kenapa ya? Kata dia, ini mah kesambet sama lu, tolol. Muka gue serem amat. Ya Allah, pentil tete gue jatuh kemana ini? Hilang sebelah ini. Bang, lihat pentil nggak, Bang? Hah? Dia mah kalau nggak ketemu suka selempang tumbuh, Bang. Ah, ini dia nih. Aduh. Udah ah. Kolor kendor. Habis pipis di belakang tadi saya. Ngadep ngalor, Masya Allah keluarnya kenceng banget bang. Pantat gatel amat ya. Pempes kena air kali ini. Aduh. Udah ah. Kenapa, Pok? Hah? Masya Allah yang duduk kompak amat ya. Masya Allah ini yang memperkosa saya di bawah mobil tanah ini mah. Aa Bahri ya. Ya Allah. Perkosa kata saya bukannya di bibir, pantat saya digarot, Pok. Kata saya udah malah pindah. Oh. Kenapa sih? Aduh. Kata gua duit ini mah gue. Oh. Gue perkosa mati bang lo. Udah ah. Kerja malam ini di rumah Uwa Toha saya. Kenapa itu? Bapak RT tau kayak mulutnya nggak gayem aja makan tai ayam kali mano. Ya Allah. Nyengir aja. Joget, joget bang, joget. Waduh itu. Wah lama amat lato-lato gua sampai ngeloneng-ngeloneng aja. Dia ngitung dulu. Yeay, gua cakar mati sih lu. Bang ngeloneng, ngeloneng emang begitu bunyinya. Ayo. Waduh. Untuk Pak Hari, Bapak RT Toge, Susi. Bilang-bilang ke bang kalau ada jablay bangkrut. Ngomong apa lu tadi? Nggak ngomong apa-apa. Sini lo maju. Ini siapanya perlu. Perlu nggak balik-balikin kalau orang ngomong? Nggak dibalik angus. Apanya yang angus? Kentut. Emang kentut bisa angus? Gua tanya no, Bapak RT Toke kentut bisa angus bang ya? Hei banci. Siapa sih dipanggil? Anda manggil saya. Tapi gua manggilnya apa? Saya mau dua alam. Makanya gua bingung manggil lu. Sini lu. Ini saya kesini. Jalan yang benar. Dia emang begini modelnya. Aduh. Jangan bengi-bengi kenapa, Neng? Biarin. Dibayar pakai duit apa? Beneran. Nah yaudah, gua nggak gebuknya pakai. Beneran sih. Udah gorok kayak intik kayak tentang leher saya. Ya. Pulang. Pinter saya disuruh diikat kayak monyetnya. Iya. Ibu mau mana kayak begini? Poni mau buang bangkai ayam dulu. Ujung-ujungnya jijik amat. Ambil bu. Emang gua di gopean ambil. Tau nggak lu di sini dipungut sama orang tua gua dari Kobakan. Ya, direndam 3 hari 3 malam. Ya. Ya terus? Bentuknya lu kayak gimana waktu dipungut sama bapak gue, sama mama gue? Ya, kayak Udah jangan galak-galak. Ibu. Ya kayak film Upin Ipin ya gurunya ya. Bapak Begini rumah modelnya jangan. nih. Ada nggak? Ibu gua malam hari ini. Aduh, Ini kok kagak ngombah saya pengen bentuk. Perasaan gua mah kagak enak kalau emak gua udah kalem. Iya. Prop, jangan digalakin, kasihan. Kasihan ya, Bu. Majikan saya habis lomba ajan kali suaranya seram. Ya, Pak. Oh, lu entu. Maaf bu, maaf. Jangan diomelin, jangan digalakin. Jangan ya, Bu. Tuh, dengerin, iya dengerin. Kasihan. Kasihan, Bu. Bungkusin pakaiannya, Uh-uh. usir. Nah, iya itu pinter. Atau itu masih cara pelan-pelan ngusir saya. Atau enakan digebukin sampai mati di mari. Lu pakai celana anjing siapa? Celana mana anjing? Ih, Ji, lu apa lu nyoblak? Ah, ketemu juga. Ini anak kalau kagak ada kulit tulangnya pada jatuh ini bener-bener. Atut lihat dengkulnya. Majikan saya lemes mulutnya, enakan kayak gini bu ya di sop ya. Ini apaan ini? Itu apaan? Gak boleh pegang duit. Yang ini. Ini lu gue Masya Allah, mana pakai cincin? Apa kayak orang milihin kelapa tua? Dia lagi aja. Kenapa? Lapar. Ini si tolong. Mancing. Kita nyampe no, Masya Allah. Jorok. Wah, ada apanya itu pedes amat. Cabe ya. Ada cabenya. Minum, minum. Aduh, bibirku mabuk. Aduh, belum kena. Aduh. Tapi jablay kayak itu mah. Anak gua mah galak. Yang ini? Iya, yang ono mah abangnya dua-dua no. Yang atuh kalem. Yang mana? Iya, apa gini? Cantik ya. Ini bapak juga gue jangan banyak-banyak ngomong. Majikan saya Makanya dia bilang jangan digalakin. Udah tahu suaranya udah habis. Sabar, Bu. Sabar. Banyakin istighfar. Gue takut mati ya. Bapak mana bapak? Bapaknya kemana emang, Bu? Soalnya ini cerita banyak nangis. Gua Iya, bapak Tohanya kemana? Habis. Bapak mana tuh lu? Ih, aduh ini bininya ngapain nanya saya emang? Gua Toha tidur sama saya. Ini. Bapak nggak ada. Itu bapak lu. Bapak nggak ada, Bu. Tolong. Bapak nggak ada, Bu. Kunyuk bapak lu nono, batang hidungnya no. Ini gue ikut mati lu. Malu? Ya. Ini ada apa ini anak kita recet mulu sama si Toing? Coba tuh, ngercemenggaan. Toing. Toing. Lu tinggal sama Watoha udah berapa tahun? Jangan manggil Toing. Ini mah ini suka risih saya sama Toing. Emang ya cocok bener kalau nama dia si Toing. Iya, terserah. Iya. Bener kata mama. Iya, nggak ada mama deh. Kalau nggak ada kulitnya ini Ada daging copot. pada rontok. Saya bantuin. Sini. Dulu ah, habis makan duren ya. Itu mulutnya bau tai ayam. Lah kagak nyambung. Orang kaya jorok amat sih. Atau kagak nyapu masa duren bote ayam. Tolong. Tahu ya jorok. Dulu ayah. Kenapa? Bapak gua mah galak. Emang apa? Lu mau nggak gua bantuin? Bantuin apaan? Biar lu nggak diomelin. Eh Maya, Setuju tuh. Maya. Mama, udah dulu, Ma. Hah? Itu kan lu tadi dapet saweran gua lihat banyak. Banyak. Ya, bagi dua sama gua. Itu ambil rokok, rokok jangan pentil. Aduh, copot nih. Eh ya. Baci. Maya. Maya. Itu bapak lu ngajak Ini ngomong. abang lu si Dedi kemana? Sekolah. Sekolah belum pulang. Belum pulang sekolah. Eh mati kok. Ya, gua mah badan orang udah tipis lu. Allah. Bodoh amat lah. Tadi dikasih. Atau manggil aja jangan Toing. Iya, salam. Waalaikumsalam. No. Eh, Eh Dedi. bukan tuh itu. Pembantu. Si Toing. Datang kau bilangin kalau lu tadi kerja, lu ngepel. Iya, setuju tuh. Oh iya. Ini Wah, ilah. tadi mah biar dekat, biar pulang ada ke pintu. Ya udah nyosok kayak Ya, soa. Pak. Abang lu si Marwan kemana lagi nih? Si Marwan kemana lagi nih? Ini boneka ondel-ondel kemana? Ngapain? Masa mau enggak? Ini saya pulang dari sekolah, Pak. Iya. Tapi saya lihat kayaknya ada yang kurang nih satu. Bang Marwan kemana ya? Abang lu kemana sih Marwan? Dia Babe mah biasanya nanya. di majelis, Pak. Iya. Dia Di mah majelis. dia mah anak soleh. Ya coba lu longok dah. Saya lihat dulu ya, saya Dia longok takutnya tidur dia, abang lu. ya. Jangan pulusan doang, Pak. Udah lu yang sabar kalau tinggal sama gua. Iya, Wak. Heeh. Ini saya lagi rapi-rapi. Ini lagi rajin. Meskipun kagak ada gajinya. Pak, ada nggak? Belum. Mana si Marwan? Bang Marwan tadi ada nggak? Atau belum? Saya nggak ngeliat apa-apa. Ya, jadi belum ketemu lu sama abang lu. Ih, si tolong. Kata gua mau PA tuh anak tangkap PA gua. semua ya. Anak udah pada kumpul, tinggal si Marwan ini satu lagi kemana? Iya, dia makan beda sama saya. Iya tadi kemana? Abang lu mau pendiam. Lah, Bang Marwan ya? lah coba itu. Tuh. Makanya Pak, jangan pilih kasih. Anak Siapa anak ibu. Lo anak ibu. Abang gua itu. Oh, yang anak. Abang gua. Si model Lah terlalu pendiam kenapa jadi begitu malu? Bu, emang ibu waktu kayak Aceh Irama. Pengen apa begini? Pengen makan telur Abangnya emang di majelis. Dia rubuh angguran. Coba lihat. Bang. As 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 as. Assalamualaikum. Bener ke situnya Maya? Waalaikumsalam. Ini di mari. Hai. Hihihihi. Dia takut. Baca ayat kursi, baca ayat kursi. Waduh, dia kira setan. Oh, dibilang dedemit. Itu kenapa Itu jadi anak begitu ibu. abang lu Dedi? Iya. Iya sayang sini. Itu tolol. Kacamatanya itu buka. Lu pakai kacamata. NCB. Udah. Dari tadi juga nyala tong. Iya. Anak kita yang ini nggak semengga amat ya. Biar. Malu. Masuk. Masuk kalau soleh macam Mas Alim. Alhamdulillah. Kesini ibu. Mas Alim. Dia begitu. Siapa, Bapak? Yang ini Yuni Sara. Yuni Sara. Masa lupa sih? Yuni Sara mah orangnya cakep, hidungnya mancung, kulitnya bersih. begini? Buset, ini mah kayak gelas aqua di baset. Di baset atas sama si Sein. Apa-apa ke dia sih ini? Udah. Mana ada kita, Bapak? Yang si Maya. Neng. Waduh. Mati dah lu. Nah, coba itu Dede, abang lu. Kita mah kangen sama Ade, mah. Kita mah. Halo, itu pas dibuka kenapa kering amat itu kering? Dedi, itu si Toing kenapa kering jasa itu kering? Kita mah saking kangennya sama Ade, kita mah yang namanya dulu lagi kecil kita gendong-gendong Itu mah ya, bukan Bu, ya. ade lu, bukan. Abang mah banyak ngalahnya. Biar begini kan Bu, belum pernah ngomong saya ya Bu. Ya. Waktu ibu lagi ngundang keremek dia ngomong saya. Bener kan? Salah. Kehilangan sao. Udah nggak ada pantasnya jasa kering. Salah nggak dulu. Iya. Rambut juga nih, rambut emak gua waktu masih muda jangan dipakai. Kata orang jangan dijepret. Pak Dedi, ini pembantu saya ajak ke barak militer Pak Dedi. Lalu manggilnya Pak Dedi. Iya Pak Dedi. Ada abang Ada nggak ada Kalau Dedi? Jawa Barat ADM, kalau ini Iya. BDM. Oh DDM. Iya. Saya mah kasihan aja dia mari loksun, saya punya pembantu. Mana segala plastik bekas ikan asin dipakai. Jangan kayak ketawa. Orang gilanya. Bangun. Maya bangun. Kita merunding apa nih malu? Ini bagaimana anak kita? Saya sebentar lagi mau lulusan. Nah, terus? Mau naik ke universitas. Butuh biaya. Lanjut terus masalah biaya mah jangan takut sama Babe. Iya justru itu saya juga banyak terima kasih sama Bang Marwan. Iya. Udah banyak ngalah saya mau sekolah dilanjutin, abang mah kagak. Ayo pan kalau Jelis dia. nih kalau ntar udah lulus mah pan dia punya ini jadi sarjana di hukum. Bukan sarjana di hukum, Itu yang pakai ini. sarjana hukum. Iya. Ah, yang punya titel. Iya. Ah, Ini anak dan kita abang satu mah lagi. tujuannya dia mau mencari ke surga dia mah. Iya dia mah. Pengen jadi kiai, Bapak. Kita mah. Pengen jadi kiai. Amin. Makanya yang benar jangan oblong. Tapi kalau kita jadi kiai, Bapak mati, pernah mama mati kita selamatin. Ya lu. Babe lo mau malu masih sehat ini. Jangan begitu bang, saya masih butuh kasih sayang dari bapak. Yang mati duluan masih otong, no si Pardi. Bapak duluan, ono depanan. Maksudnya begini, kalau nanti suatu saat orang tua meninggal, Wah, wah. dingajiin. Saya kerja di sini berhentilah. Emang kenapa? Ada kerjaan baru. Apa? Ini jualan gundak, gunda, gunda. Korban slot. Korban slot. Gitu pak, biarpun dulu bapak orang dulu pernah bergaul sama orang yang kurang benar. Tapi paling enggak cita-cita Dedi kan pengen ngangkat derajat orang tua, bukan begitu Bang Marwan? Kalau Bapak kan sekarang udah jadi orang bermasyarakat. Iya, bapak udah diterima masyarakat, udah jalan yang Udah punya benar. keluarga. Iya, cita-cita saya kan pengen ngangkat derajat bapak sama ibu Bang Marwan juga. Cita-citanya kan mulia. Ini si Roy Ini ngomong-ngomong saya belum makan siang dari tadi ini pulang sekolah. Saya mau ke belakang dulu ya. Teh Maya, ada lalau apa? Ada. Saya udah Apa? Makan ah, dulu. Lu masak apa sih? Ras. Roy, biar dia makan. Gua kudu makan yang makanan yang bergizi. Bergizi. Kalau nggak bergizi, Lu tunggu di luar ya. Iya. Ayo, Dedi. Iya. Makan, Dedi. Ayo. Ada Indomie lu. Rasa apa? Saya juga mau belajar ngaji di dalam, Pak. Ya, Toy. Iya, Lu Wak. tunggu di sini biar Bapak istirahat dulu ya. Namanya saya bener ke toing toing. Habis siapa nama lu? Susi. Oh, iya. Iya, Pak, siap. Gara-gara sebotol minuman dia mabok kesempoyongan. Hobi anak muda sekarang yang penting mabok katanya. Kalau mabok mabok katanya. Kerja bertahun-tahun celana legging bolong. Punya majikan pelit jasa ketunggir-tunggir. Rumahnya Bang Toha di mana, Bang? Ini bener. Ini bener. Ya, Apa katanya? Ah, mancing. Ih, orang mancing emang gak pernah Ini gua ucap apa? Permisi, Kalau assalamualaikum. mancing nyebur. Permisi. Apa ada orang di luar? Ih, gua dianggap apa sih? Di dalam terbalik. Bu, Emang gue ibu-ibu pengajian? Babu-babu emang gue ibu lu. Gue cakar mati lu. Ma, apa? Mama. Emang gue ramah lu. Dia komodo alam. Siti Nazar. Ses. Dia mau ular kobra. Sases, sases. Nyebutin ya. Santai dong. Permisi. Iya silakan. Numpang tanya. Boleh. Ini apakah rumah Bapak Toha? Yang ini. Ini. Benar sekali yang Anda maksudkan ini. Oh, mobil B3. Hah? Yang ini mobil orang kaya. Iya salah. Ada tetamu. Tetamu. Iya. Sendiri apa berdua? Berdua yang satu kumisnya kayak Lek Takaboshi. No, batang hidungnya. Mungkin teman bapak saya kali ya. Bisa jadi. Coba disuruh masuk, suruh masuk. Dulu. Ini rumah orang kaya jangan sembarangan kalian ya. Di luar sono. Bilangin bapaknya itu ada teman bapak saya gitu. Bagus jelek ini rumah kan ya. Harus dihormatin, ada kuncinya ya. Dulu. Silakan. Ada di. Dek, permisi nih abang mau nanya apakah ini kediaman rumah Bang Toha? Oh betul, ini Oh, saya berada dengan adik siapa siapa namanya? saya anaknya Marwan. Oh, anak Toha. Betul. Anaknya Toha tuh. Ganteng gagah. Anaknya Bang Toha. Waduh, pakaiannya juga rapi. Ini ngomong-ngomong nggak hari, nggak minggu, nggak bulan nih tumben abang main ke rumah orang tua saya ini. Siapa ya sebetulnya ya? Ini begini, Tong. Saya bang. Abang pengen ketemu orang tua yang namanya Bapak Toha ada di rumah. Oh bapak saya? Iya. Bapak Toha? Iya. Kebetulan bapak saya lagi istirahat. Tolong ada tamu pengen ketemu. Kalau memangnya abang ini ada urusan penting dengan orang tua saya, nanti Iya. saya sampaikan. Iya, silakan dah. Yang jelas saya pengen tahu abang ini. Oh, nama saya Gajah Barong. Gajah Barong yang Ini satu. Balok. Oh, Bang Balok. Iya. Oh, temannya ini yang tempo hari yang pernah dulu pernah main kemari. Betul. Ah, betul. Balok. Aduh, masih ingat. Sehat, sehat, sehat. Iya. Ini siapa, Tong? 30 tahun saya baru merelengin. Tong, Tong, ini siapa? Saya. Ini siapa? Ini pembantu saya ini. Namanya siapa? Namanya Anton namanya kan. Buset. Makin parah. Ini boleh nemu di kali Cisadane saya Saya ini. sabu-sabu. Lagi ngoyer kata saya kuning-kuning apaan? Saya comotnya saya cuci jadi dia. Tolong sampein, Tong. Encang nyampe gitu Gajah Barong sama Balok ya. Ya, ya. Nanti saya sampein Encang tunggu depan ya. Iya. Pak. Pak. Oh iya? Kamu, Pak. Katanya sih teman Bapak. Siapa? Mau pada minum nggak? Susi, Ya. siapa di luar? Wah, ada tetamu, Wak. Ngakunya temen Wak katanya. Oh, ngakunya temen gua. Iya. Ya bapak kan banyak temennya. Ya, Yang siapa? Nggak tahu, saya nggak bisa mastiin. Wah, lihat sendiri. Coba suruh masuk. Bang. Bang. Ya. Sama Wak saya suruh masuk. Oh, suruh masuk. Iya. Wah, tuh Wak udah masuk, Wak. Wak. Assalamualaikum, Bang. Oh, Gajah Barong. Bang Toha, Ya. saya nyampe. Lok, Balok. Masih kenal sama saya, Bang, si Balok. Maaf para pemain, maaf Udah ya. jelas kenal. Dulu kan lu anak buah gua. Maaf para pemain, ada informasi nih. Mobil polisi B 1014 1014 CLT. Tahu parkir tak apa nggak tahu dah teman ya. Suruh pindahin. Ada yang mau keluar. Sekian, terima kasih. Lanjut. Kirain ada jablay kegencet. Ya, Gajah Barong. Bang Toha. Ya betul. Rasa rindu kangen saya menjelma bertahun-tahun, baru ini saya datang ke rumah tangga abang. Memang udah puluhan tahun lu baru ini nyaba lagi ke rumah tangga gua. Maksud tujuan lu? Bang, tujuan saya cuma hanya menyampaikan sesuatu buat abang, yaitu selembar kertas putih, nggak tahu itu mah isinya apa. Nah, dulu ini tulisannya apa? Iya, coba keluarkan. Karena Bang bongkar amanat nih. Nih surat ini abang baca dari Bang Bongkar. Waduh, ntar dulu. Karena gue punya keluarga nih Gajah Barong. Iya Bang. Bang Balok. Iya. Coba malu. Juga Dedi. Udah enak Bang Toha hidupnya. Saya Pak. Nggak mikirin nasib kita. Bapak manggil saya? Iya, ini ada teman Babe. Oh, nih. ada tamu, ada teman. Iya. Atau di sini Maya. kopi, Pak. Hah? Gajah Barong? Teh Maya, Bapak kedatangan tamu. Bu. Balok sini, Balok. Kayaknya mah teman-teman Bapak ini tamu. Nih, ini bini gua. Oh, teman Bapak. Iya. Waduh. Cang. Aduh, saya mancang aja deh bahasanya dah ya. Ya tahu kan. Ini ada saya nih dua nih. Iya. Mungkin udah pada kenal udah lama lo ya, baru ini lagi ketemu. Gagah-gagah anak abang. Ponakan nih, kemari orang gila nih. Halo. Saya, Pak. Dedi. Ya. Berhubung Bapak juga penglihatannya udah kurang. Iya, kacamatanya nggak ada. Nih, ada surat nih. Coba tolong dibacain. Yang penting mah jangan surat tagihan aja ini. Iya, itu. Saya baca singkatnya, Pak ya. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan hormat Bapak Toha, diharap datang menemui Bang Bongkar. Salam hormat. Oh, berarti gua suruh kembali ke bentengan. Hah? Oh, iya, ini Buya yang dulu Bapak cerita. Iya, saya. Hey, ini surat gua udah ngedengar. Jangankan lu, pimpinan lu yang namanya Bang Bongkar udah nggak bakal bisa. Ini surat gua sign. Bang, abang sobek, lihat saya Bang. Nih, lu bicara sama siapa sama gua? Hah? Bang Toha, pimpinan dari saya, dari si Bongkar. Saya nyampe amanat dari si Bongkar Bang. Jangan sobek, jangan lemparin ke muka saya Bang. Harus abang sadari Bang. Sekarang gua udah punya keluarga. Bang, ngomong pelan-pelan Bang sama bapak saya. Abang di sini tamu Bang. Dek, gua kan nyampein surat. Iya, udah diterima Bang. Kenapa bapak lu sobek? Ya berarti bapak saya nggak mau. Bapak saya udah berjanji sama saya. Simpel gua bicara, jangan suruh pulang Pak. Iya Bang. Pimpinan lu suruh datang ke sini. Udah. Oh, iya. Pulang. Balok. Jangan mau Pak. Jangan mau. Toha udah enak sekarang diterima masyarakat. Kalau bapak sampai kembali lagi sama Bang Bongkar, saya si Dedi kecewa sama Maaf bapak. Bang. Ya. Saya merasa terhina ini surat abang sobek-sobek. Terserah. Abang tahu sendiri Bang. Bodohnya saya abang yang ngajar, pinternya saya abang yang ngedidik. Kenapa abang kagak mau menghargai saya Bang? Gua udah cukup menghargai lu sebagai teman. Udah tahunan lu datang ke rumah tangga gua. Udah simpel bicara, lu kembali lagi dah. Bagaimana? Rumah Bang Bongkar. Bilang gua udah gak sudi ikut di benteng. Oh, abang ucap kayak gitu. Udah, Lok, tenang. Bang, saya terima ucapan ini, saya terima. Abang sobek di depan saya. Lu sampein sama Bang Bongkar. Bilang Bang Toha udah kagak mau mimpin saya lagi. Lok, saya permisi. Ya. Saya sampaikan sama si Bongkar. Sampai lu jangan lama-lama. Baru gua mau ongkosin udah pulang aja tuh. Ini Ded, ini kita mesti hati-hati. Iya, bapak kan pernah berjanji sama saya. Itu temen gua. Kalau sampai saya sekolah tinggi bapak nggak mau kembali lagi. Bagus, Bapak tolak permintaannya Pak. Kalau Bapak sampai kembali mimpin itu orang masuk ke dalam bentengan, Bapak kan sekarang udah kembali kepada masyarakat. Iya. Malu Pak, malu. Saya juga sebagai anak Bapak, Bang. Udah dihormatin. Ke satu, kedua udah punya keluarga. Kalau babe masih kejul begitu mulu, apa kata orang? Udah saya mau ngeberesin. Udah pokoknya Bapak berjanji ya depan Bang Marwan sama Bang sama Dedi. Udah pasti. Jangan kembali lagi dulu ke pergaulan Bapak. Gak bakalan gua kembali seperti dulu lagi. Saya mau ngeberesin buku-buku saya. Besok lagi saya mau lulus. Udah, kita hati-hati ya dulu Pak ya. Iya. Udah. Ayo Pak. Kita istirahat dulu. Kehinaan buat kita. Udah pasti. Kita dihina. Surat diangkut sudah oleh mobil. Kita lapor sama si Bongkar. Iya. Bang Bongkar, Ya, tunggu. kawan abang nyampe. Bagaimana Barong? Udah lu sampaikan surat dari gua buat si Toha. Bang, Ah, ya. saya menjalankan amanah dari abang kan. Iya. Datang ke rumah si Toha. Betul. Bang, bukit tinggi saya hendaki karena amanat abang sampai saya ke rumah si Toha. Bukan begitu loh. Betul. Saya suruh sampai di Sampai. Waduh, si Toha rumahnya bang, tingkat mobil keadaan serba ada bang. Kan saya menyampaikan amanat surat dari abang. Kenapa bang datang ke saya ke rumah si Toha? Hinaan cacian yang saya terima bang. Bahkan surat dari abang disobek sama si Toha. Oh, surat dari gua disobek. Disobek sama dia. Apa kata si Toha ngomongnya? Jangan lagi lu barong balok. Pimpinan lu suruh hadir di depan gua. Barong, antara balok. Iya. Lu jangan lama bacain. Ayo kita berangkat ke Sekarang bang, ayo. Balok? Enggak salah ini rumahnya si Toha. Enggak salah bang, rumahnya bang. Waduh. Yang ada mobil. Lama sudah ninggalin kita. Iya. Rupanya hidup enak, mewah, Hidupnya mewah. nggak mikirin kita bekas anak Nah. buahnya. Brengsek Bang Toha. Nih bang, Ah. keadaan mobil punya bang. Mobil punya, Ada bang. Tingkat si Toha bang. rumah tingkat. Anaknya berapa? Lelakiannya dua. Perempuan 1 Iya. 3. Ini cakep. Ini cakep. Ada pembantunya tuh jelek. Ah. Sekarang begini. Lu jangan lama. Iya. Balok, coba ayo. Lu geroin. Saya panggil. Ah, ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Gus. Dia lagi Waduh. sampai. Bapak ada juragan. Wah saya Iya. lagi istirahat. Coba geroin dulu dah panggil. Wah, wah. Ada siapa sih? Ada siapa? Kamu yang tadi balik lagi. Kamu yang tadi balik lagi. Lu batangi dengan Bacot lu bau amat sih. Ayo makan curut. Bang. Abang datang lagi. Iya, Kan Bang. udah jelas, Bang. Bapak saya mengatakan nggak bakal mau diundang sama Abang bongkar pimpinan Abang. Tong, Saya, Bang. gua butuh bapak lu anak kecil mundur di lebah ini. Orang tua lu keluar. Oh, gitu. Sih, Bongkar pengen ketemu tong. ini orang keras giginya. Gigi Panggil mah Bapak. keras, tolol. Pak, Bang nih. Ini anak nih. sebentar ya, Bang ya. Udah muka jelek dijelek-jelekin. Pak, Tadi berdua sekarang bertiga pak. Saya sampai, Bang. Bongkar. Nyampe juga lu ke rumah tangga gua. Waduh. Yang dibilang apa tuh? Dari si Gajah Barong sama si Balok. Ah, ya. Begini, Bang. Udah lu sampein. Udah. Terima kasih banyak Abang menyampaikan ke anak buah saya terhadap anak buah Abang juga. Ambilin air. Ambilin air. Kamu bapak. Ini siapa nih anjing mau saya ini? Biar anjing mau saya, Bang. Ya terus lu bicara. Abang jangan enak tidur hidup mewah, makan enak, rokok juga enak. Yang namanya Abang Toha bekas pimpinan saya, Bang. Lihat bentengan yang namanya udah bertahun-tahun Abang tinggalin, apakah anak buah makan, apakah anak buah nggak makan. Memang kita merasa berasa. Lu enak bicara. Ditanggilin sama pimpinan. Lu Kenapa? enak bicara. Ah, kenapa? Gua hidup mewah, udah berkeluarga, harta gua banyak, bukan hasil jeripaya dulu. Ah, iya. Ini hasil jeripaya gua, karena gua udah bermasyarakat hidup di kampung. Ah, begini Bang. Iya? Justru berarti abang punya uang banyak. Udah pasti. Apa salahnya Bang, abang tengokin ke bentengan? Kalau abang memang kagak mau mimpin, abang serahin uang 50 juta, tuh bongkar, lu atur anak buah. Beres perkara Bang. Kan udah gua bilang Kenapa? tadi. Gua udah kagak mau lagi mimpin atau hidup di bentengan. Iya. Hah? Sekarang lu mau ngotot, mau maksa. Waduh. Ini yang disebutnya lupa daratan. Bukan lupa daratan. Kenapa? Gua udah berkeluarga, udah bermasyarakat di kampung, udah dihormatin orang. Betul, ke situnya mah nggak salah. Daripada gua ngasih duit Kenapa? ke lu, mendingan gua sumbangin ke anak yatim banyak. Buset. Hah? Waduh. Jangankan berupa juta-jutaan, Ah, iya. 1000 perak pun nggak bakalan gua kirimin buat ngebenerin bentengan. Berarti abang lupa susahnya mimpin anak buah. Sekarang abang merasa punya uang banyak, abang lupa sama anak buah. Bang, mohon maaf. Kenapa? Kalau memang abang tidak mau mimpin saya lagi, udah abang serahin duit 50 juta buat ngatur anak-anak sama bentengan. Kan udah gua bilang, Ah. itu lagi duit puluhan juta, sayang. Daripada buat ngebenerin bentengan, kembali gua jalan kagak bener lagi. Mendingan gua sebar ke anak yatim. Banyak di sini anak yatim, janda miskin. Gua kasih-kasihin. Remjana. Daripada buat lo. Lo makin lama makin kurang ajar lo sama gua. Begini aja Bang. Kenapa? Bicara abang memang udah keras terhadap anak buah. Udah pasti. Yang tadinya anak buah hormat, mohon maaf Bang. Nih hari kalau abang keras bakal saya acak-acak, bini abang bakal jadi janda asal abang tahu. Bapak kalau sini lu sekarang. mampu. Kenapa? Ah. Ah. Ah, kenapa? Oh, masih penasaran? Bukan penasaran. Gua ngejaga harga diri gua. Gua udah dihormatin sama orang masyarakat. Ini ngotot babe suruh kembali lagi ke bentengan. Tong, bicara lu nggak sekebelah sama baju. Ini urusan gua bekas anak buah lu, bapak pemoyang lu. Kenapa? Ah. Oh. Nggak tahu bangsa anak remjadah ini. Bapaknya dulu sering main dongdot, main koprok, ngadu ayam. Bang, jangan Kenapa? aib orang tua saya. Ah, biar lu paham sebagai anaknya. Dulunya bapak lu orang buas. Bagus, saya Kenapa? tetap orang tua saya. Ah. Bang. Saya bicara sama abang dari pelan sampai kasar, Bang. Ini abang pulang, Bang. Itu Saya masa nggak mau lalu. Masalah sama abang. Itu masa lalu, Dedi. Itu masa lalu. Nggak bisa. Lu sebagai anak buah, masih bela anak buah. Udah, lu pulang kerja. Bang. Mundur lebih baik. Jangan campuri orang tua lu sama pimpinan gua. Ayo anak muda, lu baru anak, tulang lu masih empuk. Jangan ikut campur urusan gua. Bapak mau yang lu si Toha, ikat janji sama gua. Sakit berat jangan dijunjung-jungjung. Berat kawat tulang besi. Sum-sum ketemu sum-sum, tulang ketemu tulang, daging ketemu daging. Hati-hati cu. Urat kawat tulang besi, urat kawat tulang besi, sum-sum ketemu sum-sum. Hati-hati cu, hati-hati. Udah gue bilang, itu anak gua yang turun. Hah? Barang, keleh. Itu anak muda, anak si Toa keras giginya tuh. Dia mau makannya bukan nasi dia mah. Ngomong aja lu. Jangan lu bikin abang sendiri di mari. Ayo bacok abang lu. Bacok. Kata gua di kantor dihapus. Bacok gua abang lu. Pengen kenapa? Kan udah gue bilang, lu kembali ke jalan yang benar. Waduh. Hah? Hari ini gua jalan ke jalan yang benar. Hari ini pagi gua insaf, siangnya gua ditangkep. Nah, nggak ada artinya. Sekarang begini. Ayo balok. Balok. Oh, nggak apa-apa, Pak. Hah? Nggak apa-apa, Bapak. Nggak apa-apa. Bang Toha. Kita mah khawatir, Pak. Nih, Bang, udah lebih baik keluarin duit, Bang. kenapa? Lebih baik duit abang keluarin buat ngebenerin bentengan saya, Bang. Jangan. Udah gue bilang berkali-kali tadi, apa lu nggak ngedenger? Apa budak kuping lu? Jadi abang tetap kagak mau bergabung lagi sama saya? Udah gue bilang, gue kagak mau lagi. Bang. Kenapa? Udah gua bilang berkali-kali. Lu baru lawan anak buah gua, wah. Hah? Ah. Udah ambak-ambakan lu. Oh, bicara abang memang benar. Tapi kalau buat si Bongkar, ntar lu kalau mundur kalau belum hasil, Bang. Mau nggak mau abang bergabung lagi sama saya. Kalau nggak siapin uang 50 juta baru saya mundur. Tetap nggak bisa. Pegangin. Bang Bongkar. Pegangin, Rong. Waduh. Loh, Ya, Bang. kenapa peluru nyasar di lu, loh? Saya nggak tahu, Bang. Tiba-tiba peluru nempel di tenggorokan saya, Bang Bongkar. Siapa? Bang Bongkar. Balok. Balok yang ketembak. Lu pegangin dulu. Saya udah nggak kuat, Bang. Wah. Waduh, Bang. Saya udah nggak kuat, Bang. Maaf, Bang, saya tinggal, Bang. Perjalanan saya cukup sampai sekian, Bang. Balok! Kawan sepenitan Kenapa begini cepat lu? Balok! Sakit, Bang. Balok, kawan gua. Kenapa begini cepat lu tinggalin gua, Balok? Bang Bongkar, Balok nasibnya kayak begini, Bang. Rong. Lu tenang, Rong. Iya, Bang. Kita kan orang jagoan. Iya, saya tahu itu, Bang. Lu jangan jatuhkan air mata kepada si Balok. Memang Balok umurnya udah habis. Rasa sakit hati kita. Iya, Bang. Mengingat kita masih punya saudara yang paling tua. Iya, tua, Bang. Ini urusannya Bang Kohar udah nggak ada lagi. Iya. Sebelum kita berangkat ke Bang Kohar laporan, mengadu nasib. Iya. Kita amanin dulu, kita beresin dulu mayat si Balok. Iya udah. Ayo. Bang, dia pernah pesan hidupnya dia di makam ini. Balok, diam-diam ya, jangan layap. Bang. Kenapa? Sakit hati saya si Balok tinggalin saya. Apalagi gua. Gimana kelanjutan Si abang? Toha kurang ajar. Toha kurang ajar. Kebangetan itu. Udah ayo kita tengok. Kita cari Bang Kohar di mana adanya. Ayo bang, Ayo, saya ikutin bang. Apa di depan gua lo? Jagoan gua. Santiong di rumah nyonya, jalan-jalan ke hutan jati. Masang pakong kagak kena-kena, ape jualin sempak bini. Gua sebenarnya memasang udah pas itu. Gua masang kodo malamnya bilangnya menghibur. Gua pasang 19, 18, dadah. Ape habis sepak bini gua ketengin ceban 3, siap. Waduh, gua juga bingung. Sama sutradara, gue begini gua berkeluar. Waduh. Mana? Ayo. Gua dikepelinin ama itu baca jauh. Waduh. Si Kohar yang dikatakan seorang jawara, mempunyai anak satu. Gua gara-gara main pakong bini gua mati. Jadah udah utang yayasannya banyak ninggalin. Ih. Kalau tadi mah keluarnya mah katanya mah 18. Nggak tahu Singapura mah gua. Aduh. Jadi gara-gara sempaknya gua jualin bini gua mati. Tinggal anak gua satu. Waduh. Gimana wisit menjaga tuh anak. Ah! Apa lain? Maya ntar makan bakso Maya. Yeay. Tenang Maya. Neng, Kiki. Iya, Bapak. Suaranya juga ini. Panggilnya Bapak. Dulu Bapak, Neng lagi betulin celana dulu Bapak. Nih anak gua nggak salah, gara-gara sempaknya gua jualin, nyariin sempaknya nih. Aduh dulu Bapak. Ya. Kutang Neng nyangkut Bapak. Ai. Habis dah gua. Udah digubuk tinggal berdua. Bapak. Woi. Neng gaceng Bapak. Neng. Ya Pak. Wah ini anak gua yang celaka. Neng. Ini yang goblok gua apa dia sih? Bapak. Ah. Kalau yang goblok nggak boleh ngomong goblok Bapak. Habis. Tolol. Oh deh. Bapak. Ya. Anak udah pada ngample. Siapa? Anak udah pada ngample. Bisa jadi. Nih, aki waktu hari Rebo lo. Aku suruh beli bako. Tanggal 7 kemana lo? Bapak. Ah. Nong tadi mau jajan nggak dikasih Bapak. Iya gua tanya waktu hari Rebo tanggal 7 kemana? Tanggal suruh beli bako. Gua lihat lu ada di Kucica. Jadil. Waduh. Bapak lemes. Aduh bukannya begitu. Bapak. Waduh, ah. Emang bapak nggak kepengen kawin lagi, Pak? Waduh, masalah kawin mah tuh gue pengen sayang. Bukannya apa, Pak? Ah. Takut salah nyemplakin doang, Pak. Apanya? Takut bapak nyemplakinnya salah. Ai. Ini anak bukannya memimpin bapak. Habis apa, Pak? Lu mau nyumpahin gua. Pak, Nong pengen beli motor yang pantatnya gede, Pak. Pengen yang pantatnya apa? Yang pantatnya gede. Yang pantatnya gede? Iya. Pengen dibeliin? Iya, pengen dibeliin. Yang pantatnya kayak kebo? Iya. Ntar gua paranin di belimbing. Ih, Bapak. Kalau nggak beliin HP dah, Pak. Oh, HP apa, Neng? HP Nokia. Ai. HP Nokia. Udah gampang. Iya, Pak. Hah? Pak. Nong pengen jalan-jalan, Pak. Jalan-jalan kemana, sayang? Pengen ngeliat-liat ke pasar tuh, Pak. Cuci mata. Oh, pengen nyuci mata. Iya. Di sini juga banyak tuh, kalau pengen nyuci mata. Nggak, Pak lah. Di sini nggak ada yang Nong mau, Pak. Ah, yang benar. Nggak ada. Tuh, berjaga tuh. Tuh. Berjaga tuh. Enggak, Pak. Bu. Apa? Bumbung, Nong nggak mau. Udah, Bapak. Tadi Nong udah seduhin Bapak kopi. Lu udah sediain Bapak kopi? Iya. Kopi cap apa, Neng? Cap tai luwak. Ai. Ini tai luwak. Ada luwaknya, ada tainya ini. Bingung Iya. jadinya. Bapak mau ngopi nggak? Udah, Bapak ke dalam ngopi. Cap gajah nonggeng aja, Neng. Gajah nonggeng? Iya. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Suaranya ini. Ada ketamu, Pak. Ada tetamu. Iya. Waalaikumsalam. Siapa? Anak buah abang. Siapa? Gajah Barong. Gajah Barong. Oh iya. Bongkar. Hei, ini teman abang. Oh, aduh. Ah, teman bapak. Kenalin. Ini siapa, Bang? Ini anak gua. Ini Waduh. Cing, Pak. Cing. Cing. Waduh. Nyampe, Cing. Ah. Ya. Apa, Cing? Ah, si Agus tolol. Lu jangan pegang-pegang anak gua. Gua selembang menular. Ya, wajar aja, Bang. Cing, bagi duit, Cing. Apa ponakan mah? Udah tenang, hari ini mah jajan cilok gratis. Tuh. Ah. Jajan cilok gratis waktu tanggal 7 tuh. Ini. 2.000 ya. Nggak apa-apa lah. Pengen beli es bonbon. Kasih ponakan lu, minta duit kasih. Ini goceng jadinya 333 ya. Belum, iya. Makasih ya, Cing ya. Dipinta lagi di dalam gue jitak lu. Lu masa kopi? Ya, ada cing lu. Ah, jadi begini, Bang. Ya, ada apa, Kang? Mengingat saya, Abang adalah masih pimpinan saya. Ya. Cuman saya mau nyampaikan ke sama adek Abang. Ya. Yang bernama si Balok. Si Balok, Bang. Adek gua si Adek Abang si Balok. Ya. Ada ngebelah bambu kena matanya, Bang. Si Balok. Si Balok. Ngebelah bambu kena matanya. Kena matanya. Ah. Ayo, Bapak pergi, Bapak. Ah, begini, Bang. Ya, Abang, tenang dulu. Itu kan anak gua. Iya. Tenang, Bang. Begini, Bang. Ya. Bicaraan adek Abang aja kalau kena bambu, kena matanya. Ya. Abang ngamuk. Jelas. Sebenarnya begini, Bang. Abang ingat si Toha. Si Toha. Gua kenal. Bekas anak buah Abang juga. Benar kesalah. Si Balok ditembak, Bang, sama si Toha, Bang. Si Balok ditembak sama si Toha. Sama si Toha. Masalahnya, gua tanya. Masalahnya saya sampai rumah tangganya. Ya. Mengenai memimpin anak buah. Bukannya uang yang diberikan tapi adek abang ditembak. Jadi ditembak adek gua. Di mana mayat adek gua? Di dalam, Bang. Hah? Di dalam. Rem jadil. Antar gua. Anterin dong. Gua nggak mentega. Mana dia? Waduh. Lok. Innalillahi wa inna ilaihi rojiun. Waduh, mana bininya utangnya banyak ini anak sial. Waduh, mana mati lagi. Yayasan 3 utangnya. Waduh. Kar, si Balok mesen kagak waktu ninggal? Mesen, Bang. Mesen apa? Mesennya sama yayasan suruh talangin. Ah, buset. Gua lagi aja nih anak. Yang namanya itu kakak bagaimana aja, Bang. Itu kreditan motor bagaimana? Motor mau kurangnya dianterin sama dealer udah. Waduh. Nggak sanggup bayar. Ya, udah tenang lo. Lok ya. Udah. Yang penting masalah dendam tanggung jawab gua sebagai abang lo. Udah, kubur. Kubur. Nah, kita kubur. Ayo. Pacul ambil kali. Biarpun bagaimana juga manusia, tetap kita harus kubur. Nah. Ah, jadi begitu Bang ceritanya Bang. Ya, jadi ceritanya begitu. Jangan lagi si Balok. Ya. Abangnya Balok si Gohar gua udah gak takut. Katanya, dia bilang si Toha. Sebelum nembak si Balok, si Toha nantangin abang. Jadi menantang sama gua sebagai si Gohar. Betul, nggak salah. Bakal gua habisin keturunan si Toha. Ayo, ayo, kita paranin. Ayo, gua habisin keturunan si Toha. Permisi. Bang, tuh bininya tuh bang tuh. Keluar tuh bininya. Lalu datang lagi. Emang kalau punya bini cakep lu padaratan kepada aku? Padaku. Makan matoge juga. Ngomongnya merayu puncak. Bininya Bang Toha. Orang kaya cuman mobilnya nonggeng. Orang kaya mobilnya nonggeng. BMO. Mau ngapain kesini lagi lu? Pok, Bang Toha ada. Ada, mau apa Bang? Suruh keluar Pok, mau bicara. Mau berdamai. Jangan berantem lagi ya. Kagak, nggak berantem. Pak? Bang Kohar. Hari ini Bang Kohar kalau matiin Toha, bininya demplon. Tadi Emosi gua kencang. Lihat dia. Nah, Ngeliat perempuan sendok pelupa. Bila mana abang ngematiin ngemampus Siapa ini? Toha. Bang, Lu lagi, Bongkar. ya, gua lagi. Lu nggak ada kapoknya lu bongkar? Wah, gua mah nggak ada kapok ya gua mah. Tiap hari makanya nggak makan nasi gua mah. Mau nyambat siapa lagi lu? Makanya uduk. Rem jadah. Lu mau nyambat siapa lagi lu? Bang Kohar. Ayo bang. Nih, bicaranya udah nggak enak. Ayo. Toha! Oh, lu Kohar. Hidup lu udah mewah kayaknya ini. Hah? Rumah, gedung tingkat, punya mobil. Itu mewah, itu hasil jerih payah gua kerja. Hah? Jadi hasil jerih payah lu. Lu ingat pada waktu zaman dulu kita. Lu jangan berkeras lu ngomong sama gua. Hah? Yang lu hadapin siapa ini? Hah? Berapa orang kita dulu? Garong. Udah, lu nggak usah ungkit yang lalu-lalu. Gua nggak mengungkit masalah yang lalu-lalu. Udah mendingan lu pada insaf aja udah. Gua hanya mengingatkan lu aja. Kenapa? Hah? Gua kabur daerah Belitung. Sedangkan lu, hidup lu udah mewah. Lah memang itu kan kita masing-masing menyelamatkan badan. Hah? Ya. Lari kemana? Tapi kenapa? Lah, Si kebetulan nasib Balok gua bagus. datang kemari. Sama si Bongkar. Dia maksa gua untuk kembali ke bentengan lagi. Lalu gua kagak mau, dia minta uang 50 juta. Kenapa lu kagak kasih? Jangankan 50 juta, 1000 pun gak gua kasih. Hidup lu serakah. Bukan serakah. Hah? Kalau lu mau insaf, segala-galanya gua tanggung. Hah? Bagi gua kagak bakal insaf, jangankan lu. Hah? Bini gua apa mati, lu bilangin gua insaf. Ngomong apa morong-morong lu sama gua? Maksud lu mau apa? Jadinya? Sekarang Iya. gua mau dendam sama lu. Kenapa Oh, dendam. lu tembak? Karena si Balok adek lu. Ya. Itu kurang ajar adek lu. Kurang ajar bagaimana? Hah? Udah gua bilang, dia maksa. Suruh gua kembali ke bentengan lagi. Gua bilang kagak mau. Berangkat. Jangan Seharusnya maksa. lu ikut. Kan gua bilang kagak mau. Waduh. Jadi nantangin gua. Sekarang nih bakal yang ngelawan si Kohar. Tandingan lu. Emang gua mesti habisin nih orang-orang macam kayak lu. Udah pasti lu juga bakal gua habisin keturunan lu, lu Kalau lu mampu. Thank pengen siksa orang tua saya lagi, Pak. Ayo kan. Bapak. Kenapa nasibnya? Bapak, jangan, Pak. Lepas. Jangan. Makasih Bu dibilangin. Bu jangan Bu ya pening begini ya. Diam. Aduh, bapak saya mau diapain? Jangan. Jangan, Pak. Diam. Jangan teriak. Jangan itu yang mati. Jangan lapor sama polisi, awas. Mama diam ya. Bang, biar ngerasain si Toha so jago deh yang matiin ada bang. Iya. Ayo bang, ukur bang. Jangan. 1. Bapak. 2. Boys. Bapak. Puas. Puas sih kok. Sama bawa yang laki-laki. Yang laki-laki bawa. Kalau kita tinggalin, kafiran lapor sama polisi. Bawa. Ya Allah. Ibu. Ibu. Ibu, kalau ibu tinggalin saya. Bapak. Bapak bangun, Pak. Kenapa Bapak tinggalin saya, Pak? Ibu. Oh, Pak RT. Pak RT tolongin saya, Pak RT. Bang Asbun tolongin saya. Jatuh di kongsi di gambar wayang. Layang-layang terbang melayang. Jatuh di kongsi di gambar wayang. Saya dibawa kabur Bang Cilai. Bantuin saya yuk nyari Pak Gita yuk. Emang mau ngegonceng Maya? Ntar dulu lah, ingus dulu. Ya udahlah kalau begini saya jalan-jalannya aja dah nyari orang tua saya. Enggak, embung lah capek gua nyanyi mulu. Yuk. Tukang kerennya keder. Ada di belakang bang, udah saya iket. Suruh keluar. Ah, iya. Coba suruh keluar. Bang, suaranya habis. Tega amat abang. Suamimu sudah meninggal, si Toha. Terus saya kenapa dibawa ke sini? Sekarang begini, ya, gua singkat cerita. Iya. Daripada suami lu udah meninggal sekarang, pasti hidup lu iseng. Terus? Bagaimana kalau gua ada niat sama lu? Siapa namanya? Dewi. Dewi. Iya. Wi. Iya. Sebenarnya gua udah jatuh hati sama lu, Wi. Kalau saya nggak mau, saya dimatiin. Waduh. Udah pasti. Kalau kagak mau, gua matiin. Saya ngomong sama anak saya dulu ya. Coba. Dedi. Gua pengen tahu. Ded. Dedi. Ibu mau dikawin sama Bang, apa itu namanya? Kalau nggak mau dimatiin ibu. Iya, mana bapak lu kubur lu. Iyalah. Ntar lu dimatiin. Bukan. Saya mau nyariin anak bang tadi. Waduh. Udah bang cocok sama abang mah, waduh. Udah, bang, bang. Biarin udah, bang. Sini bang. Udah saya mau lah. Mau. Bapak. Ini enak kagak ngebujuk lagi ini. Kagak. Ah. Tengah tiga. Ngebujuk. Jadi udah mau aja. Mau udah lah. Ah. Kalau mau, ini kan di gua. Iya. Rumah gua di kampung ada. Anak gua pasti di situ ada. Oh, jadi Ya. pulang dulu. Gua punya anak sama Atu. Ya udah yuk, jangan lama-lama yuk. Ya. Ya. Nanti kita nikahnya di sana. Dikatain kebet lu. Hah? Har, Ayo. lu mau ikut? Mau di bentengan? Ya udah, ayo, Bang. Kita Kalau pulang. kagak mau lu ikut, gua ajak pulang. Ayo, Bang. Ayo, we. Ayo lu ikut. Ikut gua. Cik, cik. mah bagus ya. Mana anaknya? Kan gua panggil anak gua. Iya. Aduh, jangan ditutup, udah ditutup. Neng, Iya, Bapak. sini Neng. Atau kalau ibu kawin saya juga pengen kawin, Bu. Bapak. Neng, Bapak udah pulang. pulang. Ih, Bapak. Nong sampai kangen Bapak nggak pulang-pulang. Bukannya begitu Neng, tadi datangnya temen bapak Iya. ada urusan jadi nggak sempet ngebilangin Neng. Iya, atuh Nong Ya. ditinggal sama Bapak lama banget. Men sekarang bapak bawa oleh-oleh Oleh-olehnya apa, Pak? nangka dua. Bebuahan, Pak. Ya, Enak tuh, Pak. di depan bapak taruh. Ah, ya udah, Pak. Enak nangka di jus, Ya, Pak. lu lihat sono. Bapak. Di mana nangkanya, Bapak? Depan mana? Nih, mak, mak, nih, mak. Nih, bapak yang bawa. Mak Mak. tenek, mak tenek. Bapak. Ini katanya nggak ada nangka, adanya emak katanya. Ya itu. Jadi bapak pulang bawa bini. Bawa bini. Nang punya emak. Punya emak. Nang itu yang anak siapa, Pak? Ono. Ade. Adek. Ade. Oh, no adek saya. Iya. Ji, adek saya cakep banget ya, Pak. Satu. Wede. Panggil langsung Iya. kemari. Mak, masuk, Mak. Tuh kan ini udah jadi emak. Pak, Ya. Nong kan udah kangen nih, udah lama begini ya, Pak. Nong pengen ngajak adek ya jalan-jalan. Oh, pengen jalan-jalan. Iya, ya, Ma, ya boleh, Mak. Bawa ke kebun aja ke kebun. Iya, kan Kebun. Udah dead di ya. kebun enak ya, Pak ya. Ajak ke kebun. Iya. Ayo, Bang. Main-main. Ih, empok aja, empok. Iya, empok. Ambil kelapa, sono ngambil Iya. kelapa. Mak, Bapak, Nong ke kebun dulu ya. Iya. Ayo, Dek. Ya udah bang, yuk kita ke dalam yuk. Ibu saya jadi bapakin. Udah tenang. Gua belah dulu ibu lu. Ayo. Ya. Abang, abang dek, sini kita foto-foto yuk. Yuk kita foto-foto. Oh iya, foto-foto ya. Foto balik. Udahlah, janganlah. Jangan, janganlah. Enggak, udah jangan tuh kita foto-foto aja ya. Ya, dek, kayaknya di pohon kelapa itu, itu tuh. Emang gua pengen makan kelapa? Iya, Empo pengen kelapa petikin ya. Beli aja beli, Po. Capek Ih, nggak naik. mau kalau beli mah nggak enak, nggak manis. Udah ada kelapa nih, saya ambilin. Enggak mau, maunya yang petik. Gue saya ambil ini. Iya, petikin ya. Ci, iya enak itu ya. Iya. Enggak, saya mah nggak mau kelapanya. Lah kalau misalkan mau lihat-lihat, Ade ganteng juga ya. Orang-orang juga tahu, Po, kalau saya keren. Iya. Terus maksud Po bilang saya keren. Maksud Empo itu Empo bukan mau kelapanya. Yang maksud Tapi Empo mau dedinya. Itu apa kata bapak? Sedangkan Enggak. bapak kan sama ibu saya kan. Ya kan beda. Ibu kamu sama ibu saya kan beda. Ya emang sih bener. Iya. Terus Ya saya kita siap nggak nih ngomong sama bapak? Ya, ya kebetulan Empo, saya juga. Empo jatuh hati sama Dedi. Bingung ini saya. Malu Po, janganlah. Saya nggak enak sama ibu sama bapak. Gak apa-apa. Udah ya mau ya? Enggak lah. Mau Saya nggak lah. mau. Mau. Saya punya pacar soalnya. Ih, saya udah lama jomblo tahu. Ya, jomblo mah jomblo aja urusan sendiri. Saya nggak enak sama lu sama bapak. Enggak, udah nggak apa-apa sama saya ya. Enggak lah, nggak mau Po. Dedi, Saya nggak sanggup Po. sama saya. Dedi kan baik. Ya. Pokoknya saya ngagarin bapak sama ibu, saya nggak enak nggak mau sama ibu. Dedi, ai kagak mau. Pun saya udah cakep ya. Ngapa sih Dedi nggak mau? Dedi. Dedi, sini Empo bilangin Dedi. Nih Empo punya hadiah buat Dedi, cepetan. Udah kok, biarpun kau maksa bagaimanapun saya nggak bakal mau. Dedi, kalau misalkan Dedi nggak mau, liatin apa yang kejadian sama Dedi. Empo bakal pulang duluan. Emang rata-rata perempuan di mana-mana sengke. Orang saya nggak mau, saya malunya sama ibu saya sama bapak. Baru juga nikah, masa bapak sama ibu, anak sama anaknya. Udahlah, saya takut dia bilang sama bapak saya. Bapak, si Dedi kurang ajar banget, Bapak. Masa sih dibuka-buka baju si sama dia, Bapak? Iya, Bapak. Ajar, turun ajar. Tadi si Dedi perkosa sama si Dedi. Lu diperkosa. Iya, Bapak. Wai, wai. Bapak, Bapak ini kenapa, Bapak? Iya, Bapak. Anak gua satu-satunya diperkosa. Bapak, tadi si dibuka-buka, dicium-cium sama si Dedi. Iya, Bapak. Pokoknya sih nggak mau, Bapak. Si Dedi harus dihajar, Bapak. Mana ini si Dedinya? Si Dedi belum pulang. Tadi si kabur, Pak, di kebun. Tadi si Kebun? dibawa ke gubuk sama si Dedi. Tadi dibukain baju sama dia. Lu dibukain. Iya. Jar-jar kuti jar ini Tadi anak. dicium-cium sama dia. Dicium? Dipegang-pegang. Wih. Mana Pokoknya ini sih anak? kagak mau, Udah, kagak udah. ikhlas. Waduh, ini anak. Bikin jadi emosi dia. Bapaknya kurang ajar. Anaknya juga kurang ajar. Pasti saya bakal habisin keturunannya. Mana dia? Ah. Ah. Apa? Ibu ada. Ibu. Ibu ada di dalam. Tadi Ko Cici udah pulang duluan, saya ngejar nggak ketemu Pak. Ya, udah pulang. Iya. Coba aku tanya, Kenapa Pak? ngapain lu sama si Kiki? Tadi saya ke kebun. Ya, Ko Cici minta pengen makan kelapa, saya petikin, saya belain. Tapi dia nggak mau Pak. lu bukain celananya. Maksud Bapak? Hah? Maksud Bapak apa bilang saya nggak bukain celana Ko Cici? Itu kan bos saya Pak, anak Bapak. Bener anak gua, itu kan adek lu. Empo lu. Betul. Tapi Bapak bicara sembarangan, nuduh-nuduh saya fitnah saya seperti itu. Bukan sembarangan, tapi anak gua laporan Pak, amat gua. ini fitnah Pak. Saya dituduh Pak. Sebenarnya nggak seperti itu ceritanya Pak. Ada apa ini, Bang? Bu, Iya. saya disangka nyium-nyium Ko Cici, padahal mah enggak, Bu. Saya nggak berani seperti itu. Tapi Ibu tahu saya percaya. selama ini nggak genit sama perempuan. Iya, nggak mungkin anak saya. Kalau kena perempuan juga dilendong ini nih. Kagak mungkin. Keturunan si Toha udah jelek satu, jelek semua. Pak, saya nggak seperti itu Pak. Anak gua laporan bawa dia. Bapak jangan ada kasih pelampiang, ampun. Bapak. Dari sini. Jangan sembarangan fitnah saya ya, Bo ya. Bu. Udah. Ayo. Oh, Papa, nggak apa-apa kan? Udah tenang. Ayo Pak, kita pulang, kita masuk. Habis. Demikian tadi. Nah, hadirin, sebetulnya cerita ini panjang belum tamat. Para penonton selamat, keluarga Sohibul Hajat selamat, para pedagang selamat, semuanya pada selamat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.